Lamshowo hainohai kapangni mari kichingsong sarika hamjatono tini khe ang bazaro thangnai norok payasak ani logibo naitongdi vlog no hingkhe tabuk thangsinai norok video payasak ani logibo kwrwngwi tongdi sakor bising mo taklale thaisi sita marang tei imango amno si khari maso hingke norogoro nugui no mankhana nokhai bwrwi khorok tamtwi thangjak lamao tei chongo nokhai no bo samungo phnang hwnkhe chini kolai rok hwnkha hwnkhe nokhai twi no bazar ni mwkhwtwng no hati khlaio masa o hakatali mani na nga pinara nuktana status riman thana ni thangmale lamao se apina no hinai pinar bathak de ini bobai dingjak angkaba borok ni oro se swkang bathagui thonggraka tei swrapsa poribo khe ang bazar thanai nasikdi silong ko tok sarong ni logio birui tongkhabo bukhang saka baba boroni phai o tolani si saka kasaubo Tuma kelai saya kenar di tawa. Saya kenar deh tuma kelai. Kau kan celah. Hei, tapi apa? Bawa beri si kawit lang tanda naro kiri kena wabin beri kusuna. Banyak orang kembang mantra konfliktor itu. Nengya sasu dapat si second hand ring hala cuitra mikas orang kawatai de borok tongsi bazaro hapaimani bagui tam mikitang rok ongkhorka nusnoglia hingke bwskango ang hainohai bazaro phaikha hingke tam manthok tam ongkhor chini hatio norno ang phunuknai hingke chini area o to jat juda kwbangma no tongo koloi deborma rubini rangkhol molchom kaipeng manipuri bani abo borok no khlaio rangkhol rok molchom kaipeng borok huk khlaimani rok chini koloi rok bo phalo haibani chengke paino besi sago bazaro phaikha hingke puri chayui kifili maya nogo oroni ke puri amsi ke thau phaikan chang mising nokhai ja nai ri koi jona nokhai harjak college gra nokhai la horko khna hatini kifilmani bodol ke thangni tonglaikha naithothok khlai nokbar sip hingke chini kolai rok hingka hingke toma sikli toma saganangma cheng hingke hati khlaikha hingke no o nokhai bai khe cheng mikiteng rok horota hingke baksa to sini kana baksa to saimaya na chela rok hingke to begben hati khlai haibano kaisa chini culture haita kwtui na singlai borok kwtui oro masa Berman phalai siang. Berman phalo, tala berman tu ba. Awai yang berman phalnai, berman phal painai. Dia ngala thamma berman siang kala. Tala berman tu hala. Ka painai yang sang dai ro ba. Kau apa bukung bai kira kita ke? Jangan na. Tinin ca kam ni nang zakhan. Ang sa sininya. Oh gugu mani. Diang. Nagi serbu ba. Bazar thang phage galen kha puri sama jemo sari mani
paikha kwai chagrana tisma mani chaka ke kwai chana musong wang ayah ndi mane Dasi nomor dong. ơi persat Nomor dong. nang sana da Ada. Nhưng mà sao khá? tama bai sha nang mai nhưng tama mai sha gugu Tôi có mày chắc khá? vẫn chỉ sa din jam sa Mak. nang tama sa Cái gì vậy? Jadi le. nang mai cha kha ta nang tama mai cha kha ay sebab ta Ni bawa pakai mana? Ni bawa pakai masa. api lah bagi masakan ni napi oh suka pelasi Không thấy được. asuk ke hawa Hồi có bay mà cái nào cả có bay đi. Bawa kerang kucing dong kita. Ê, Kerang kucing dong nó phải đi, bay đi. Ôi đi. Anak-anak ini lah mesti. kau sedih Có bay có sedih. Oh ini. Bay đi. Oh ini bu. Ôi đi. Bayar mai desakan sih le, bayar desakan sih. Nên tôi phải phi xong bà. Aku có được masih cái ada bye bye kau sedih bye ni banyak Cái bay bay cái có ăn em bay cũng một tôi kiss khai chăm nó có. Bono nó khatang man chỉ lái rồi. Ừ. Horong kah hot. Jun kenapa pengen Kenapa? Horong kah horong. Tak apa-apa ini jadi banyak tak Apa apa-apa. good night. Good night nih, good night. Jun kenapa? kau lagi sebab kau lama sakit dah subscribe khai korok subscribe khai di share khai di like